¿Alguna vez te has preguntado qué tan asombrosas pueden llegar a ser las hormigas? Te mostraré algunas curiosidades sobre ellas. ¿Sabías que las hormigas pueden levantar hasta 50 veces su propio peso? Es como si tú pudieras cargar un auto completo. Además, las hormigas son verdaderas arquitectas. Construyen complejos túneles subterráneos que pueden extenderse por varios metros. Pero eso no es todo, también son expertas agrícolas. Algunas especies cultivan hongos para alimentarse. Y por si fuera poco, las hormigas se comunican entre ellas a través de feromonas y vibraciones. Son como pequeños genios sociales. Ahora ya sabes algunas de las fascinantes curiosidades de estas pequeñas criaturas. No subestimes el poder de las hormigas.